Rukon seumayang beubeureh juga. Óh lheueh nyan nyang jeuet keu bateue seumayang bék tapeubuet lam seumayang. Toh teungku bateue seumayang lam seumayang peugah haba neutok. Watée geupeugah-peugah haba jeuet keu bateue seumayang kon meusti tapeugah haba lagée nyoe. Teumasuk bateue seumayang lam seumayang tanah noh gurôh hém. Nyoe dua uroe teuk Ramadhan seumayang taraweh. Nyan neueu teuk na malam-malam nyang na ureuëng gurôh hém lam taraweh. Hai nyang ka teuntée ilée watée imum hana paih. Lheueh hana paih ayat lambat lom. Dek ka hana paih kon meutajam ju tanyoe. Nyoe lheueh bacaan hana mangat bak tadeungoe su lagée trieng teuplah. Bacaan kôb lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Rakaat ka lewat 12, paét tadong lom. Ilikot. Nyan ban saboh seumayang lam pageue. Bateue seumayang keutika tanah noh gurôh hém lam seumayang. Toh lom bateue seumayang meuayôn-ayôn anggota, meugrak-grak anggota lhée goe meuturot-turot leubeh. Lakée meuáh, nyoe teuk imum-imum taraweh sortir beugét. Toh teungku tasortir beugét, bék na imum taraweh nyang meu'en seudati lam taraweh. Meuayôn, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang kok seungkon ka mata kawe ulée. Nyan bék pakék imum lagée nyan. Maka lôn kalon teungku meutuwah di Juli na saboh masjid, nyan imum-imum nyang meuayôn-ayôn ulée nyan geupeuteubiet bandum. Tinggai tanyong, "Idroe ku lhée pakon hana geupakék lé bak masjid nyan?" Taneuk peugah droe meuayôn ulée, kadang-kadang hana teujeuet jaweueb. Keutika ulée meugrak-grak meuayôn-ayôn leubeh bak lhée goe meuturot-turot, nyan seumayang bateue. Meuayôn jaroe sami Allahu liman hamidah, bateue. Nyang jeuet keu bateue seumayang teungku meugrak anggota, anggota teuh. Karena anggota na dua jih. Meugrak anggota beurat nyang jeuet keu bateue seumayang, meugrak anggota ringan han bateue seumayang. Toh teuma anggota beurat. Anggota beurat saboh anggota nyang lheueh jih na laén. Nyoe lagée sapai nyoe, nyoe anggota beurat geuboh nan. Karena lheueh sapai na jaroe. Ha, nyoe meugrak-grak nyoe lam seumayang, bateue, karena jih anggota beurat. Adapun anggota ringan lagée aneuk jaroe, nyoe meugrak lam seumayang han bateue. Kiban geukheun anggota ringan, saboh anggota nyang hana anggota laén lheueh jih. Lheueh aneuk jaroe peue teuma na? Lheueh aneuk jaroe peue teuma na lom? Hana lé. Maka meuayôn ataupun meugrak aneuk jaroe lam seumayang hana peue. Allahu Akbar. Keubeutulan na kurab bak boh mieng teuh. Apa duek tagaro teuh? Allahu Akbaru kabira. Sampai assalamualaikum mantong tagaro teuh muka teuh. Ikheun lé aneuk, that teuga aneuk geumaro mak. Gatai. Na kabileueng padum goe, 1008. Na bateue seumayang? Hana, pakon anggota ringan. Asai bék meuayôn nyoe. Apa duek ju meunoe? Ha, keh-keh. Nyoe han bateue. Toh lom anggota ringan keuleupok mata. Meukleb-kleb mata lam seumayang, karena roh broh bunoe. Ataupun lewat ureuëng seb lagak rot keu takleb mata lam seumayang. Han bateue. Boh idom, anggota ringan. Meumot-mot boh idom lam seumayang han bateue. Tanyoe ureuëng inong jaroe lam leukom, Allahu Akbar. Teungoh taseumayang, ilop teuringét saboh lam idom teuh. Taneuk cungke, han jeuet bateue seumayang, ataupun jaroe teungoh lam leukom ipah ateueh peugöt. Meutapeugöt teuh boh idom meunoe. Han bateue seumayang anggota ringan. Bibi anggota ringan, komat kamit lam seumayang han bateue. Lidah anggota ringan, na aneuk miet idong ikeue lam seumayang tanyoe, ibli wateuh teuh. Meutalin teuh, le, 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 peugöt teuh jih. Han bateue. Pakon anggota ringan. Toh lom lakée meuáh mak. Tanyoe ureuëng inong kadang-kadang cok uroe tawoe imon ngon andok, tapi nah andok, cok leukom sôk, cok jakrong sôk seumayang ju. I dalam nyan hana tasôk sapeue. Watée tarukuk, Allahu Akbar. Meuayôn peue nyang na i dalam. Han bateue pakon anggota ureuëng agam bék khem keu gob. I kamoe agam meunan cit meusôk jakrong dalam hana sapeue na, watée meurukuk meuayôn. Han bateue pakon anggota ringan. Nyang jeuet keu bateue seumayang teuh anggota beurat. Maka beulajar, meunyoe hana tabeuet, meunyoe hana iéleumé mak meutuwah hana muphom. Tanyoe ureuëng beuet ureuëng mulia, tinggai Rasulullah neukalon malam Isra, ureuëng pula tanaman meunan dipula langsong panen, neutanyong bak Jibril, "Siapa mereka?" Itulah orang yang jihad pada jalan Allah. Jihad yang pertama jak prang kafé, jihad yang kedua itulah belajar agama. Kemudian Rasulullah juga na neukalon malam Isra Mi'raj ureuëng antok-antok ulée. Tanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Tho nyan, Muhammad, nyoe keunyoe ureuëng nyang beu-o seumayang masa lam donya. Ureuëng nyan hana seumayang geuhon ulée masa lam donya. Nyan ureuëng hana seumayang bahaya." Ta-éh-éh ngon ureuëng hana seumayang, meunyoe neupeugah lé almarhum ayah sôb di Jeunieb dilée, éh ngon ureuëng hana seumayang lagée ta-éh ngon, nyan tanggong jaweueb keudroe teuk. Hana gét. Malah Rasulullah neupeugah lam hadis, ureuëng nyang hana seumayang neujok bala lé Allah Taala 15 boh bala. Neujok bala lé Allah keu ureuëng hana seumayang 15 boh bala. Uroe nyoe di Aceh mak meutuwah masalah seumayang hana teuoh peugah lé. Hana teuoh peugah lé. Hana tateuoh peugah, hana tateuoh pakat ureuëng beuitem seumayang, hana teuoh pakat. Ilôn mak lam Maulid baroesa na keunong tausiah bak saboh rumoh sikula SMA di Kabupaten Bireuen nyoe. Uroe Jumat, jaklah tausiah. Dalam ceulah-ceulah tausiah lôn, lôn tanyong bak aneuëk siswa bak watée nyan. Keubeutulan lôn tanyong bak keupala sikula, bak guru, padum droe siswa bu, jumlah 350 leubeh. Lôn tanyong ilôn, ci tunyok jaroe adoe meutuwah nyang na seumayang suboh bunoe, aneuëk agam ilée, tan leubeh sidroe khong. Nyan pun nyang hi isaka leupah. Manyak biasa teubiyeu-biyeu, keu jih hana seumayang suboh. Laén tan. Lam banjir baroesa mak. Lôn jak khutubah u Barôh Matang keudeh. Saboh masjid cukup raya, lapan boh gampông taslem keunan. Watée banjir hana ié ié bak masjid nyan, ureuëng bak lapan boh gampông meusapat keunan. Na ureuëng 2000 droe leubeh. Watée éh lam masjid seulama dua malam, lhée malam nyan, pat nyang na lungki pasti na ureuëng. Bak parkir peunoh ureuëng, ateueh parkir peunoh ureuëng. Lé tukang masak dapu umum ilikot geupeugah bak ulôn tuan lheueh Jumat, abéh bu teungku seulama lhée uroe inoe 58 boh dang. Tapi nyang cukup sayang teungku meutuwah, bak watée seumayang suboh, leuho, asa, maghrib, isya, hana peunoh ureuëng meusaboh saf. Hana peunoh ureuëng. Uroe nyoe ureuëng cukup beu kai seumayang. Tho teungku, terutama kamoe nyang muda-muda, baik inong atawa agam. Nyoe nyang reutak-reutak aneuëk lhée boh dua boh, nyang umu seukitaran 40 nyan le that hana seumayang uroe nyoe. Padahai Rasulullah neupeuingat lam hadis, "Man jawaza arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrih, falyatajahaz ilan nar." Soe mantong umu ka leubeh gohlom le keubaikan keutimbang keujahatan, siap-siaplah geutanyoe akan jeuet keu asoe nuraka, neupeugah lé Rasulullah. Maka uroe nyoe hana tatu'oh pakat lé, mak. Kon hana tapakat, kon hana tapeugah, sabe tapeugah. Óh tadhot pih ureuëng-ureuëng that. Miseue gurée-gurée geutanyoe, contoh lagée Abi Faisal Hadi Ujong Blang, tem khutubah Jumat, gasa neupeugah haba, kreueh neupeugah haba. Nyang neudhot ureuëng taat lam masjid. Geuseuôt ureuëng lam masjid, "Bék neudhot kamoe, Teungku, kamoe na meuseumayang." Nyang hana seumayang jih pajan dan neupeugah. 15 boh bala musibah neujok lé Allah keu ureuëng hana seumayang. Ma nuzilal bala illa bidzunub. Allah hana peutreun bala, Allah hana peutreun musibah meunyoe kon kareuna desya. Salah saboh desya keubanyakan uroe nyoe ureuëng ikeubah seumayang, mak meutuwah. Keuluwarga geutanyoe, adoe geutanyoe, kumun geutanyoe uroe nyoe keubah seumayang. 15 boh bala. Nam boh lam donya, lhée boh watée maté, lhée boh lam kubu, lhée boh uroe akhirat singoh. Toh bala nyang neujok lé Allah keu ureuëng hana seumayang lam donya nam boh. Nyang peurtama, ureuëng hana seumayang neupeugah lé Rasulullah, gadôh beureukat umu. Hana beureukat umu ureuëng hana seumayang. Beungoh hana jan geuthée ka seupôt. Meugreb hana jan geuthée ka suboh lom. Udeb uroe malam 24 jeuem hana ibadah, abéh umu lagée abéh éh, hana meumakna mubeuôk. Gadôh beureukat. Nyang keudua, ureuëng hana seumayang geupeugadôh beureukat raseuki lé Allah. Geumita raseuki meurumpok péng siuroe 100 ribée hana meuho-ho ka abéh. Meurumpok péng 200 rasa-rasa jih 500 barô seb. Tajak keunoe kadang-kadang gohlom takeureuja bak dua uroe ka ipeucat, takeureuja hideh gohlom paih ka ipeuteubiet. Cula calo tamita raseuki sapeue tan teudong sapeue tatinggai, nyang na teudong utang, nyang na tinggai tok seumayang. Gadôh beureukat raseuki meunyoe hana taseumayang aduen meutuwah. Nyang keulhèe, ureuëng nyang hana seumayang lam donya, neubi bala musibah oleh Allah Taala, gadôh aura keusalehan bak wajahnya. Hana tanda ureuëng saleh, aura tanyoe hana hi jroh. Padahai cukôp tari, cukôp putéh, teutapi hana hi aura tanyoe, hi aura ureuëng saleh. Pakon uwab hana seumayang? Na sidroe ureuëng Jumat geuseumayang itam geuh, tapi itam nyan leumah lagak, itam nyan leumah aura saleh, pakon sabe-sabe keunong ie seumayang. Meunyoe hana seumayang, aura saleh gadôh. Nyang keupeuet, meunyoe hana taseumayang, mak meutuwah, aduen meutuwah, tanyoe hana jaminan seulamat iman, hana jaminan meuninggai lam keuadaan Islam. Naudzubillah, takot maté lam keuadaan maté kafé. Ureuëng syik teuh, keuluwarga teuh, ureuëng gampông, ipike meuninggai tanyoe lam Islam seulamat iman. Tinggai teumanoe ipeugah fan iseumayang lagée biasa. Padahai tanyoe meuninggai hana seulamat iman, maté kafé, naudzubillah, wab seubab hana taseumayang. Ureuëng nyang hana seumayang lom, geujok bala lé Allah Taala nyang keulimong lam donya, amal keubaikan nyang geupeubuet hana meurumpok pahala. Tinggai na ureuëng peugah bak ulôn tuan mak, "Ilôn teungku lam Ramadhan sabe na lôn puasa, cuman ilôn teungku meutuwah han ék kuseumayang, leumoh ku." Geupuasa geutem, geubaca Quran geutem, geuseumayang ka han ék, leumoh. Pakon han ék neubeudôh seumayang teungku? Meunoe meunyoe seumayang payah tajak bak mon lom. Ma meunyoe baca Quran, ateueh tubaéh laju inan. Nyan pahala keubaikan geutanyoe nyang laén hana neujok lé Allah Taala, manakala tanyoe hana taseumayang. Nyang keunam, bala neubi lé Allah keu ureuëng hana seumayang, bahwa doa ureuëng hana seumayang hana tueng lé Allah. Hana peue meudoa mak meutuwah, hana peue meudoa ayah meutuwah, meunyoe tanyoe hana seumayang, doa tanyoe hana tueng oleh Allah. Nyoe masa lam donya, nam boh neujok lé Allah keu ureuëng nyang hana seumayang. Adapun watée maté, lhée boh. Ureuëng hana seumayang neupeumaté lé Allah lam keuadaan hina. Naudzubillah, meuubah rupa teuma. Watée maté lam keuadaan hina, naudzubillah, teusut lidah kadang trok bak dada, wab hana taseumayang. Nyang keudua, ureuëng hana seumayang geupeumeuninggai lé Allah Taala lam keuadaan deuk. Nyang keulhée, ureuëng hana seumayang geupeumeuninggai lé Allah Taala lam keuadaan grah. Meunyoe maté lam keuadaan grah, tatakotkan iman tanyoe gadôh. Kareuna mak watée meuninggai tanyoe grah luar biasa. Ijak Iblih ipeutaba ie. Nyan meunyoe tanyoe grah that-that peulom hana taseumayang akan tergiur deungon rayuan Iblih, bak watée tapeugah lé geutanyoe Allah dua Muhammad sulet, ie teunyata hana ijok keu geutanyoe, malah Iblih nyan ibalab, tanyoe meuninggai lam keuadaan hana iman, maté kafé, naudzubillah. Lam kubu lhée boh. Nyang peurtama neupeuseupôt kubu lé Allah, nyang keudua neupeuseumpit kubu lé Allah, nyang keulhée neukirém sidroe malaikat untuk azeueb geutanyoe hingga 'an uroe kiamat. Malaikat nyang azeueb tanyoe lam kubu, ukée panyang seupanjang peurjalanan siuroe simalam, dan beusama malaikat nyan na sikrek tungkat, neupoh ureuëng hana seumayang lam kubu sampoe 'an kiamat, itamong lam tanoh 70 hasta. 70 goe nyoe, 35 meter leubeh kureueng. Prap geupoh, ilôb keudeh geucungke ngon ukée nyang panyang. Geupoh lom, ilôb lom, geucungke lom, geupoh lom, ilôb lom, geucungke lom, hingga 'an kiamat bagi ureuëng nyang hana seumayang mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka coba, hadirin sekalian, ureuëng syik ulôn tuan ban bandum, aduen lôn, adoe lôn nyang dara-dara, usahakan seumayang bék tinggai-tinggai, nyang ka pernah-pernah tinggai, mari taqadha mak meutuwah. Nyoe bandum geutanyoe nyang hadir malam nyoe sang lôn yakin. Nyang hadir malam nyoe bandum teuh, nyoe tanyoe alumni-alumni keubah seumayang. Hai pernah tinggai seumayang saboh watée dua jameun dilée watée muda-muda. Uroe nyoe mak qadha, uroe nyoe qadha. Qadha. Itulah nyang Rasulullah kalon malam Isra, ureuëng nyang meuantok-antok ulée, neutanyong oleh Rasulullah bak Jibril, "Soe nyan?" Nyan keunyan ureuëng geuhon ulée dari umat gata, jih hana seumayang masa udeb lam donya. Inti daripada perjalanan Isra Mi'raj yang terjadi bak malam 27 Rajab adalah perintah seumayang limong boh watée siuroe simalam. Ka saboh. Nyang keudua, Sya'ban. Nyang ka tapeugah tanyoe Rajab. Nyang keudua, Sya'ban adalah buleuen lôn, neupeugah lé Rasulullah. Sya'ban nyoe mak buleuen mulia. Na padum-padum boh peristiwa yang terjadi di dalam buleuen Sya'ban. Di antaranya, Allah neupeutreun surat, neupeutreun ayat Al-Qur'an, ayat 56 daripada surat Al-Ahzab, ayat nyang geupeurintahkan geutanyoe meuseulaweuet keu Rasulullah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan ayat nyan Allah peutreun di dalam buleuen Sya'ban. Maka lam buleuen Sya'ban nyoe anjuran keupada geutanyoe mak, peurbanyak meuseulaweuet keu Rasulullah. Maka Rasulullah neupeugah lam hadis bahwasanya Sya'ban adalah buleuen lôn. Oleh nyang keudua, peristiwa yang terjadi di dalam buleuen Sya'ban adalah peristiwa peupaleng arah kiblat. Tahwilul kiblat, geupeupaleng arah kiblat. Dilée mak, keutika Rasulullah di Meukah, kon ka wajéb seumayang bak malam Isra Mi'raj? Rasulullah ka neuseumayang watée di Meukah. Nyang beuliau hadab lam seumayang watée Rasulullah di Meukah kon Ka'bah. Peue cit? Baitul Muqaddis nyang na di arah Palestina. Dudoe Rasulullah hijrah u Madinah. Watée Rasulullah di Madinah 17 buleuen mak, juga beuliau neuhadab lam seumayang Baitul Muqaddis nyang na di arah Palestina. Saboh watée, teungoh Rasulullah lam seumayang, treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," paleng lé gata Muhammad wajah gata menghadap Masjidil Haram. Rasulullah teungoh lam seumayang neuhadap Baitul Muqaddis, neubalek Rasulullah dari arah neudong keu u barôh karena Baitul Muqaddis i barôh, neuputa Rasulullah neuhadap arah keu u tunong karena di Madinah Ka'bah nyan beurada di pihak tunong. Tanyoe Aceh nyang tadong keudeh u barat karena Ka'bah i barat. Ureuëng Madinah, Ka'bah nyan i tunong. Maka teumpat Rasulullah seumayang nyang teujadi peuputaran arah kiblat, itulah saboh masjid nyang uroe nyoe beurada di Madinah, diseubut deungon Masjid Kiblataini, masjid dua boh kiblat. Karena Nabi lam masjid nyan neuhadap kiblat peurtama Baitul Muqaddis dan neuhadap kiblat nyang keudua, itulah Ka'bah. Insya Allah, Teungku Keuchik geutanyoe akan neujak beurangkat haji, salah saboh daripada rukun haji, neutawaf akan Ka'bah nyang meunjadi kiblat geutanyoe uroe nyoe lam seumayang mak meutuwah. Rasulullah, Nabi geutanyoe, na geular beuliau, "Ya Imamal Qiblataini." Kon sering tadeungoe lam seulaweuet, "Wahai imum dua boh kiblat." Karena Nabi pernah neuhadap kiblat pertama Baitul Muqaddis dan kiblat yang kedua adalah Ka'bah. Na hawa neujak kalon Ka'bah mak? Ah, lakée seutôt Pak Keuchik eunteuk. Daftar ilée, daftar ilée. Teuma meunyoe daftar haji uroe nyoe sang ubit kemungkinan keu leupah tajak, meunyoe dit usia tanyoe nyang ka tuha. Lôn tuan mak lakée meuáh, na neujok raseuki bacut lé ureuëng syiek lôn daftar haji 2019. Luak cék u kantô di Cot Gapu, geupeugah lé ureuëng nyoe Teungku 2048. Uroe nyoe umu 36, meunyoe 2048, 58 kah? Meunyoe mantong udeb keuban hi teuh, peue mantong ék tajak? Tapi kiban cit uroe nyoe Teungku hana tajak haji, meunyoe mudah raseuki jak umrah. Jak umrah, jak kalon Ka'bah. An-nazru ilal Ka'bah ibadah. Tatamong lam Masjidil Haram, deuh Ka'bah. Kiswah itam ka deuh, dari jiôh ka deuh. Nyan seumata-mata takalon ateueh Ka'bah, walau hana tabaca sapeue mak dan ayah meutuwah, nyan kalon Ka'bah, nyan adalah ibadah. Maka watée di Ka'bah eunteuk, watée lam Masjidil Haram, bék that le lalée peue laén, bék that le kalon HP, beu le kalon mata ateueh Ka'bah, walau hana tabaca sapeue, nyan adalah sebagai beuntuk ibadah. Kalon keunoe lôn peugah bacut mak teuntang Ka'bah. Ka'bah peuet boh sagoe, hana deungoe lé. Ka'bah peuet boh sagoe, neukalon ju panggong lôn dong nyoe umpama Ka'bah. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan Rukun Hajar Aswad. Kareuna bak sagoe nyan na sineuk batée itam Nyang batée nyoe Allah peutreun dari syeuruga. Karena na limong boh barang syeuruga neupeutreun lé Allah keunoe u donya. Nyang peurtama Allah peutreun dari syeuruga mak meutuwah, itulah tungkat Nabi Allah Musa. Nyan tungkat Nabi Musa nyan kayée syeuruga. Sehingga Nabi Musa mukjizat geuh tungkat, watée neutiek tungkat Nabi Musa meuubah jeuet keu uleue. Watée ilét lé Fir'aun meurumpok laôt, geucok tungkat geupéh bak laôt, teuplah laôt leumah jalan. Lewat Nabi Musa blah deh laôt, itamong Fir'aun ilikot, igisa balek i laôt, buhuk Fir'aun, maté Fir'aun lam laôt nyan. Tungkat Nabi Allah Musa nyan adalah kayée syeuruga, mukjizat beliau neujok lé Allah khusus keu beliau, hana neujok lé Allah keu ureuëng laén. Maka Prabowo baroesa peugah, "Saya tidak punya tungkat Nabi Allah Musa." Nyoe kah? Memang hana geubi keu ureuëng laén, keu Nabi Musa geujok. Nyang keudua, barang syeuruga euncin Nabi Allah Sulaiman. Nyang keulhée tanoh keumeunyan. Nyang keupeuet ôn tin. Nyang keulimong barang syeuruga Hajar Aswad. Keutika neupeutreun lé Allah Hajar Aswad warna putéh, jeuet keu itam seubab desya manusia. Uroe kiamat singoh mak, Hajar Aswad nyoe neubangkét lé Allah Taala, na lisan, na mata, na punyueng, pakon? Karena Hajar Aswad dasarnya malaikat. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga, neuyue jaga Nabi Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah, Nabi Adam roh neupajoh boh khuldi deungon Siti Hawa, gara-gara igoda lé Iblih. Maka malaikat nyoe bunoe neupandang oleh Allah deungon pandangan nyang hibah, mubaleklah dari malaikat jeuet keu sineuk aneuëk batée, nyan keuh nyan Hajar Aswad. Maka ureuëng haji, ureuëng umrah pasti na geucom Hajar Aswad. Cara com Hajar Aswad na padum macam. Nyang peurtama, meunyoe na neujak haji, neujak umrah singoh. Cara com Hajar Aswad, meunyoe hana ureuëng bak sagoe Ka'bah, jak keunan langsong com. Han mungken keu 24 jeuem na ureuëng, culok jaroe. Gusuk ngon jaroe Hajar Aswad, com jaroe. Han mungken keu meuseupet jaroe patah, hana pat taurot di Arab. Na tungkat, na kayée, na goe peujampoh bak jaroe neuh, culok, cukéh. Rab tacukéh. Com teuk peujampoh nyan, com teuk goe kayée nyan, com ju tungkat nyan. Han mungken teungku ipoh dan meuculok gob. Dong beujiôh lambai. Maka uroe nyoe ureuëng tawaf bandum jiôh. Asai ka trok teuntang nyan idong ilambai. Icom jaroe. Nyoe sama cit lagée tacom langsong Hajar Aswad, hana payah tameurupah-rupah sampoe abéh umu di hinan. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad seuakan-akan lagée tacom malaikat. Nah, hawa neuh? Beurangkat haji hana inoe cot teupang. Lôn teungku hawa lôn com Hajar Aswad, tapi masalah jih lôn hana péng. Peue teuma teungku jeuet lôn com hinoe gampông Cot Teupang nyoe nyang lôn com sama lagée com Hajar Aswad? Artinya watée lôn com Hajar Aswad amphon desya, lôn com nyan hinoe Cot Teupang pun amphon desya meurumpok pahala. Peue lôn com? Lakée meuáh mak meutuwah, na saboh com bila tacom jeuet keu amphon desya dan meurumpok pahala, itulah mencium suami yang halal. Com ayah aneuëk miet. Ma ayah aneuëk miet lôn hana itam keu teungku, Hajar Aswad cit nyan. Empat lé teupo Hajar Aswad dum. Ata droe teuh bék ata gob. Teungoh tamagun su Honda likot ka. Tasilak gorden, oh kaiwoe Hajar Aswad lôn. Preh. Com suami meurumpok pahala dan amphon desya, sama cit lagée tacom Hajar Aswad. Sudut pertama Ka'bah geuboh nan rukon Hajar Aswad. Sudut keudua geuboh nan rukon Iraqi, arah u nanggroe Irak, bak teumpat Saddam Hussein dilée. Nyang keulhée geuboh nan rukon Syami, arah u nanggroe Syam. Nyang keupeuet geuboh nan rukon Yamani, arah u nanggroe Yaman, bak teumpat Habib Umar uroe nyoe. Nyan Ka'bah nyan mak meutuwah peuet boh sagoe, nyan Ka'bah nyan kiblat geutanyoe uroe nyoe. Teujadi peuputaran arah kiblat hingga hadap Ka'bah, itulah di dalam buleuen Sya'ban keutika Allah peutreun ayat, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Dalam buleuen Sya'ban mak, na saboh malam, malam mulia, itulah malam 15 Sya'ban, yaitu malam Selasa nyang ka u likot. Malam nisfu Sya'ban na peuet boh nan. Nyang peurtama Lailatul Barakah, malam beureukat. Nyang keudua Lailatul Baraah, malam keuleupasan. Ureuëng Aceh geukheun malam buruat. Atai tanyoe galak peupleue bahasa kah? Baraah, buruat, Abdullah, idola. Ai nyang buet droe di tanyoe. Óh lheueh nyan malam nisfu Sya'ban geuboh nan Lailatus Saqqi, Malam peunutupan, geutôb catatan amal sithon ka u likot, neubuka ata barô. Malam nisfu Sya'ban geuboh nan juga Lailatul Rahmah, malam gaséh sayang. Di antara gaséh sayang Allah, rahmat Allah malam nisfu Sya'ban baroe, Allah neupeuamphon banmandum desya hamba nyang muslim. Maka malam nisfu Sya'ban bandum neupeuamphon desya lé Allah Taala. Peue desya, Teungku? Desya ubit. Desya ubit. Nyang hana amphon desya malam nisfu Sya'ban limong droe ureuëng. Nyang peurtama kahin. Kon kahin, kahin. Soe kahin nyan? Dukon. Ureuëng nyang meurajah meuseumbo-seumbo nyang kon ngon ayat, kon ngon doa. Gadôh jafai peuraja-peuraja nyang hana teupeue. Gunong Geurudong, Gunong Geurutém, nyoe ka tamong rot punggong kuceukak bak ulée. Nyan kahin dukon nyan, malam nisfu Sya'ban hana amphon desya. Nyang keudua hana amphon desya malam nisfu Sya'ban baroe, sahir, ureuëng meuamai-amai sihé. Nyang keulhée hana amphon desya, musirru ala zina, ureuëng-ureuëng nyang meuzina. Nyang keupeuet hana amphon desya, mudamminul khamri, ureuëng nyang pakék sesuatu nyang memabukkan, ganja, sabu-sabu dan lain sebagainya, hana amphon desya malam nisfu Sya'ban. Nyang keulimong, hana amphon desya malam nisfu Sya'ban baroesa adalah aqqul walidain, ureuëng nyang durhaka terhadap ureuëng syik. Durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah, nyan malam nisfu Sya'ban baroe hana amphon desya, keucuali barô amphon desya beutataubat. Adoe lôn nyang dara-dara adoe meutuwah, aduen lôn nyang muda-muda aduen meutuwah, usahakan. Tanyoe udeb nyoe na mak na ayah, bék teumeureuka ngon mak, bék teumeureuka ngon ayah. Kareuna bila uroe nyoe teumeureuka ngon mak, teumeureuka ngon ayah adoe meutuwah, ingat, singoh watée tawoe meuhadab Allah, nyoe lidah nyoe ceukang, han leupah tabaca la ilaha illallah. Sehingga na keujadian mak masa Rasulullah, yaitu Alqamah. Sering mungkin neudeungoe kisah Alqamah. Di mana Alqamah nyoe sahabat nyang saleh mak meutuwah. Sakét beliau. Beudôh peurumoh Alqamah peugah bak sidroe ureuëng, jak peugah bak Rasulullah bahwa Alqamah sakét. Beudôh ureuëng nyan peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, Alqamah sakét." Sehingga lé Rasulullah neuyue jak padum droe sahabat untuk jak kalon Alqamah, teumasuk jak bak watée nyan Bilal na padum droe sahabat nyang laén. Watée trok bak rumoh Alqamah, neupintat. Neupintat. "La ilaha illallah." La, teugleng lidah. Han leupah geubaca. Geuulang, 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 teugleng lidah Alqamah. Geubeudôh Bilal bagah-bagah geuplueng bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, Alqamah meulaén." "Kiban meulaén?" "Teuka kamoe pintat, han leupah geubaca la ilaha illallah." Neutanyong lé Rasulullah, "Alqamah mantong na ureuëng syik?" "Ayah hana lé, mak mantong." "Yue jak mak Alqamah keunoe siat," neupeugah lé Rasulullah. Akhirnya mak Alqamah meuhadab Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah bak mak Alqamah, "Wahai ibunda, kiban aneuëk droeneuh Alqamah masa udeb?" "Ya Rasulullah, Alqamah aneuëk lôn saleh, taat luar biasa, iseumayang, imeuseudeukah, ipuasa, jumôt saleh aneuëk lôn nyan." "Wahai ibunda Alqamah, kiban hubungan droeneuh deungon Alqamah?" "Ya Rasulullah, Alqamah aneuëk lôn, ya Rasulullah, sabe-sabe dipeusakét até lôn. Aneuëk nyan sabe-sabe dipeuklik lôn, hantom ideungoe haba lôn, ya Rasulullah. Jih leubeh ideungoe haba inong. Nyan aneuëk, ya Rasulullah, aneuëk teumeureuka." Neukheun lé Rasulullah bak para sahabat, "Wahai sahabat bandum, peusapat kayée, peudeb apui beuraya, bah tatot Alqamah i donya, bék lé neutot lé Allah singoh uroe kiamat." Neukheun lé mak Alqamah, "Ya Rasulullah, bék neutot aneuëk lôn dikeue mata lôn, han sampoe até lôn kalon, ya Rasulullah. Meunyoe han sampoe até takalon lôn tot aneuëk, peumeuáh." Barolah ibunda Alqamah memaafkan kesalahan Alqamah. Seuteulah nyan beudôh Bilal plueng balek bak rumoh Alqamah, trok Bilal i luwa, neudeungoe lam rumoh Alqamah ka neubaca, "La ilaha illallah." Seuteulah nyan Alqamah meuhadab Allah. Neutamong Bilal u dalam, neupidato di hadapan para sahabat, "Wahai sahabat banmandum, nyang membuat Alqamah bunoe han leupah baca la ilaha illallah kareuna murka ibunya, dan saat nyoe Alqamah ka leupah geubaca la ilaha illallah, Allah karena keumaafan daripada ibundanya. Maka ngon mak, ngon ayah beugét that-that aduen meutuwah, adoe meutuwah. Bék beungéh-beungéh, bék gara-gara sikrek tanoh blang, bék gara-gara saboh banja keudè, bék gara-gara sikrek tanoh ngon nyan masalah, jeuet paké ngon mak, jeuet paké ngon ayah. Beugét hubungan ngon mak, beugét hubungan ngon ayah. Lôn tanyong sikrek, na hawa neuh udeb seunang? Na hawa neuh udeb nyoe beubahgia? Na hawa lam udeb nyoe beulewat P3K? Nyang ka tuha peue hawa lom. Ngon mak ngon ayah beugét. Ridallah fi ridha walidaihi, ridha Allah bak ridha ureuëng syik. Kadangkala neuneuk buka kidée, kadangkala neuneuk meukat pu barang kapu, usahakan peugah bak mak, bi thée bak mak, "Mak, nyoe na lôn sewa kidée, mak, bak jalan Elak likot masjid, lôn neuk meukat phon HP, lôn neuk meukat pulan, lôn neuk meukat pulen, mak meudoá, mak, beuh, bahwa beumudah raseuki lôn, jeuet aneuëk." Nyan meunyoe doá mak kana, lôn yakin insya Allah akan maju kidée geutanyoe. Rasulullah neupeugah, "Salasatu da'watin mustajabatun la syakka fihinna." Lhée boh doá cukup mustajabah, hana ragu teuka han mustajabah. Lhée boh doá. Nyang peurtama, da'watul mazlum, doá ureuëng-ureuëng nyang tanyoe zalimi. Nyoe beuleuheun, droeneuh nyang kaya-kaya, droeneuh nyang na pangkat, na jabatan, teuga tuboh neuh. Bék sagai-sagai jak zalém-zalém gob beuh. Pakon? Kareuna tazalém ureuëng, nyan ureuëng nyang tanyoe zalém. Meunyoe geumeudoá bak Allah, peulom doá nyang jeuet keu bahaya tanyoe, doá gobnyan geutueng lé Allah musibah lam udeb teuh. Da'watul mazlum, doá ureuëng teuzalimi mustajabah. Nyang keudua, doá mustajabah, da'watul musafir, doá ureuëng musafir. Neubeurangkat u Banda Aceh, neubeurangkat u Langsa, na intat linto dara barô, peurjalanan Langsa Banda Aceh, nyan peurjalanan tanyoe musafir, lam peurjalanan beuna meudoá. Bék ék moto, pajoh keuripék, sira mupat lam moto. Pakon han tameudoá? Pakon han tameudoá? Lam musafir, meudoá nyan doá mustajabah. Dua uroe teuk Teungku Keuchik neubeurangkat haji, beliau musafir wajéb, musafir nyang begitu jiôh. Watée acara eunteuk peuleupasan beliau, kadangkala na neupeugét syukuran i rumoh, neuundang jak nyang meurumpok ngon Pak Keuchik, peusan Teungku Keuchik, neumeudoá keu kamoe gampông beumudah raseuki, beu-ék kamoe beurangkat haji lagée droeneuh. Da'watul musafir, doá ureuëng musafir mustajabah. Nyang keulhée, da'watul walid alal walad, doá ureuëng syik teuhadab aneuëk mustajabah. Peugah bak mak, peugah bak ayah, insya Allah doá mak, doá ayah membuat aneuëk nyoe seunang bahagia. Kareuna lôn kalon mak, sepanjang peurjalanan udeb takalon-kalon, nyang sukses-sukses lam udeb uroe nyoe, nyoe banmandum ureuëng nyang memang gét that ngon ureuëng syik. Idroeneuh uroe nyoe useuha nyoe ka lheueh neubuka, useuha jéh ka lheueh, useuha jéh ka lheueh. Óh neukalon banmandum useuha nyoe hana nyang maju, mandum mundur. Aci pareksa siat, hubungan droeneuh ngon mak ngon ayah kiban. Kareuna meunyoe gét ngon mak, gét ngon ayah, yakin deuh bahagia lam udeb. Hajat tanyoe neupeutrok lé Allah. Cita-cita geutanyoe, peue nyang tacita-cita, meunyoe ngon mak ngon ayah beureh, insya Allah dumpeue hajat cita-cita neupeutrok lé Allah. Lôn peugah saboh ceurita jeuet. Ék neuduek mantong? Poh ék tadeungoe tagoe peugah, ha? Dilée mak meutuwah na sidroe aneuëk muda. Nama aneuëk muda nyoe si Amat. Kon si Amat Cot Tapang. Buet si Amat asai beungoh uroe duek bak binéh irigasi keumawe jih. Saboh uroe teungoh ikeumawe bak binéh lueng lewat ureuëng bak jalan kôb ramé. Itanyong lé si Amat, "Bang, ho nyang ramé-ramé that?" "Kamoe meujak u kota." "Peue acara man di kota ramé-ramé that, jak lôn hai sidroe?" "Na lomba ceurita 7 uroe 7 malam, meunyoe ék tapeugah ceurita, hadiah ipeukawen ngon aneuëk raja." Watée ideungoe lé si Amat kawen ngon aneuëk raja, geukawe bak jaroe rhot lam lueng. Lam até si Amat péng keumawe jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meuteumé. Iboh goe-goe kawe iwoe. Sira woe nyan itanyong bak ureuëng ramé bunoe, "Hai, 7 uroe 7 malam ceurita nyoe?" "Treb, teukeudi han ék tapeugah ceurita, ho iba teuh?" "Meunurot informasi ikoh takue teuh." Si Amat hana peurumeuen keu koh takue, aneuëk raja na cara beujeuet kawen ngon jih. Ipiôh ju i rumoh, ureuëng nyan beurangkat u kota, miseue istilah jih tanyoe inoe keudeh u Bireuen ju, bak peundopo. Si Amat ipiôh i rumoh. "Mak," kareuna na mak ka tuha i rumoh. "Mak, idin keu ulôn tuan mak beuh, uroe nyoe hana lôn kumawe, lôn jak kota siat." "Peue acara neuk?" geutanyong lé mak. "Na lomba ceurita mak di kota, meunyoe ék tapeugah ceurita 7 uroe 7 malam mak, hadiah ipeukawen ngon aneuk raja." Ureuëng tuha lisek. "Neuk, 7 uroe 7 malam nyan treb na bahan keuh? Meukapeugah haba hana gét roh, peue ka neuk peugah ceurita 7 uroe 7 malam?" Malam nyoe mantong 2 jeuem pih gabuk teuh. 7 uroe 7 malam teuh. Nyan meunyoe hana bahan hôi ba keuh. Meunurot informasi geupeugah lé ureuëng nyoe mak iko teungku teuh. Bék kajak. Lôn ka tuha neuk, kah aneuk ku saboh sagai, ikoh takue keudeh kota eunteuk lôn soe hireuen. Maté lôn brok manyét lôn lam rumoh hana soe eu neuk, bék kajak, bék kajak. Mak, doa droeneuh, ridha droeneuh, idin droeneuh mak, insya Allah. Ka keuh neuk meunyoe meunan gata peugah, idin mak, doa mak, ridha mak keu gata beurangkat. Akhirnya si Amat beurangkat. Trok keudeh u kota, daftar punya daftar, si Amat meurumpok nomor paling terakhir, karena tilat trok ipiôh i rumoh. Sehingga lheueh jok lah nomor undian lagée musabakah awak nyoe cit malam baroesa. Ipeugét panggong saboh ideh i peundopo i kota, ikeue panggong ipeuduek algojo tukang koh takue nyang han ék peugah ceurita. Bak sagoe panggong hadiah aneuk raja seb lagak, blah noe dewan juri, iyueb tenda peunoh peuseureuta. Si Amat abéh sagoe iduek i likot. Beudôh protokol hôi lah. Sidroe, sidroe, sidroe peuseureuta. Na nyang peugah ceurita 2 uroe 2 malam, abéh bahan, putôh takue. Na nyang 3 uroe 3 malam, abéh bahan, putôh takue. Nyang cukôp sakét na peuseureuta. 6 uroe siteungoh ka ipeugah ceurita, siteungoh uroe teuk hana meupeugah lé, putôh takue. Si Amat bak sagoe tenda ieu keu panggong. 6 uroe siteungoh lewat cit. Lam até si Amat ka jadeh tinggai mak sidroe gampông. Hana kuwoe lé mak, neupeumeu'ah desya lôn mak. Ipat 6 uroe siteungoh putôh cit takue geuh. Ubena peuseureuta bandum putôh takue, tinggailah si Amat. Ék lah jih sibagai peuseureuta teurakhir, algojo parang hana peutreun lé, pike sigoe peutreun teuk bak takue si Amat. Cok miet peugah teuk ceurita jih. Masa dilée na sidroe ureuëng kaya. Para hadirin nyang ka abéh maté bandum, dilée na sidroe ureuëng kaya seb brat kaya, padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nyoe ka ceurita lam ceurita teuma. Si Amat beuceurita. Lé ureuëng kaya nyan hantom peureunah geuboh zakeuet. Teukeudi Allah geukirém bala darut padum boh, ijak darut icok padé sineuk-neuk iba lé. Icok padé sineuk iba lé. Icok padé sineuk iba lé. Icok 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 sineuk iba lé. 2 uroe 2 malam bak babah si Amat cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. I dewan hakim nyang simak ceurita masék ulée. Amat hana laén, peucok sineuk iba lé ka 2 uroe 2 malam, ék tadeungoe pih. Hakim teunang. Peue hana neusimak mukadimah ceurita lôn malam uroe phon, uroe phon? Ka lheueh kupeugah padé meugunong-gunong, meutong-tong, meugunca-gunca, nan turi tong bék kusak lam tong. Hakim-hakim ju lakée culok lam tong jih. Ibu droe. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Aneuk raja sibagoe hadiah bak sagoe panggong ka meutiku ya aneuk raja. Ikeureuléng lé si Amat, hana peue ka tiku ngon lôn kawoe eunteuk. Jibuet droe. Peureulée ceurita 7 uroe 7 malam. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet dewan hakim han ék simak lé, ipéh meuja. Amat treun. Kon yue treun lôn, na koh takue lôn saban lagée ureuëng nyoe. Padum uroe peureulée ceurita? 7, 18 uroe teuk na peue kupeugah. Ibu droe, cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Igeureuhem lé keudroe. Ipeulambat, ipeuabéh watée. Dudoe uroe keulimong ikheun lé dewan hakim, Amat treun, nikah kah ngon aneuk raja, han ék tasimak lé, icok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat nikah lah ngon aneuk raja, icok peurumoh aneuk raja, ipuwoe u gampông, ipeugah bak mak, "Mak, neukalon aneuk agam droeneuh seulamat, mak, neukalon meulintée neuh aneuk raja. Andaikan hana bijak uroe nyan, keu mantong ku kumawe gohlom kawen ku." Dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulée udeb seunang, meunyoe peureulée udeb bahagia ngon mak dan ayah, Limboi sa beugét, ridallah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tua. Lakée meuáh mak ayah meutuwah, nyan ceurita si Amat nyan hana meutuléh. Hana pun na lop lam kitab, abéh halaman han meurumpok. Bak internet ék teubiet teungku abéh paket, maté wa wifi hana. Itu adalah cerita dongeng, tetapi penuh makna di belakang cerita tersebut. Meunyoe peureulée seunang lam udeb ngon mak dan ayah limboi sa beugét. Woe bak thot, malam nisfu Sya'ban baroesa, ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syiek hana keuampunan desya bak Allah. Malam nisfu Sya'ban adalah malam mulia, malam nisfu Sya'ban malam keuampunan. Sya'ban insya Allah akan berlalu dan insya Allah tanyoe akan tatamong di dalam buleuen mulia, yakni buleuen suci Ramadan. Buleuen Rajab buleuen Allah, buleuen Sya'ban buleuen lôn neupeugah lé Rasulullah, sedangkan Ramadan buleuen umat lôn. Buleuen Ramadan insya Allah mak hana treb lé akan meurumpok ngon geutanyoe. Meunyoe takalon bak imsakiyah, bék na salah ulôn tuan, tanggai 19 akan jatuh puasa pertama. Boleh jadi enteuk meugeusé ataupun hana meugeusé, itu boleh jadi. Persiapan ketika tanyoe hendak tatamong lam Ramadan, nyang pertama that-that, persiapan geutanyoe bayeue utang. Peue treuk utang Ramadan nyang ka u likot 2025, nyang na tinggai-tinggai puasa baroesa 2025, sigohlom ditamong Ramadan 2026, wajéb qada. Nyoe tanyoe nyang muda-muda, nyang inong terutama ilée, nyang muda-muda, nyang mantong na halangan. Teuntée setiap buleuen lé geutanyoe, baik Ramadan atau Ramadan, na halangan teuh. Lam Ramadan 2025 na halangan 7 uroe. Ban 7 uroe tinggai puasa, wajéb qada. Meunyoe gohlom neuqada, nyoe ditamong Ramadan nyoe na padum uroe teuk cok watée untuk qada. Bila hana neuqada-qada hingga meulingkeue Ramadan ukeue, nyan qada wajéb, tamah denda saboh teuk wajéb boh fidyah. Peue treuk fidyah? Fidyah seubab takhé qada puasa Ramadan. Toh dali teuntang fidyah takhé qada puasa Ramadan? Nam droe para sahabat seupakat wajéb boh. Lé para sahabat nyang laén diam, maka dalilnya ijma' sukuti. Wajéb nyan. Dit na teungku fidyah taboh meunyoe ka ilingkeue thon? Untuk siuroe Ramadan meunyoe ilingkeue sithon saboh mut. Dit na saboh mut? Lhée boh mok siteungoh aré atau 7 on leubeh kureueng. Untuk siuroe. Teuma meunyoe 7 uroe, neukali laju. 7 on kali 7 atau lhée boh mok kali 7, 21 boh mok. Bila sigoe Ramadan dilingkeue, saboh sagai lipat fidyah. Ilôn teungku kon sigoe Ramadan ilingkeue hana uqada, padum cit, 36 goe Ramadan ka ilingkeue. Lôn meulahirkan dilée teungku thon 1990, keu si abang nyang lewat P3K baroesa. Lôn meulahirkan keu jih teungku uroe phon Ramadan. Abéh nifas lôn bak 6 uroe raya, 36 uroe. Ban sibak Ramadan thon 1990 tinggai, wajéb qada, wajéb. Ka lheueh neuqada, gohlom. Man nyoe dua ribée padum ka? 2026. 36 thon ka hana neuqada-qada, gohlom teungku. Nyan wajéb qada ban sibuleuen. Teungku, sibuleuen Ramadan 30 uroe, jinoe han ék taqada sang teungku bandum lôn mupakat ngon ayah ladôm sapo jeuet? Han jeuet. Ayah, neuqada droe 15 uroe, 15 uroe. Han jeuet lakée qada bak ayah. Teuma lôn madeueng jameun meulahirkan kon wab ayah, nyoe wab ayah, tapi han jeuet lakée qada bak ayah. Man han jeuet lakée bantu sapeue bak ayah, lakée bantu bak ayah seulama sibuleuen, yue seumeurah, yue magun, yue ron broh, yue jaga siak, droeneuh éh-éh mantong neuqada Ramadan. Wajéb nyan. Teuma meunyoe sibuleuen 30 uroe dit na fidyah teungku, siuroe lhée boh mok sama dengan sibuleuen, yaitu 90 boh mok bagi 6, 15 aré. Nyan sibuleuen Ramadan tinggai, meunyoe seumpat ilingkeue sithon, 15 aré fidyah. Masalah uroe nyoe kon sithon ilingkeue, 36 thon, 15 aré kali 36, dit na? Sikhan Chevrolet. Nyan wajéb fidyah, fidyah takhé qada puasa Ramadan. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam teungku meutuwah. Kadang kala dilée na tinggai-tinggai puasa, wajéb qada puasa nyan. Bila ka meulingkeue thon haram taqadha, nyan padum thon ilingkeue dan kali lipat akan fidyah sebab takhé qadha puasa Ramadan. Fidyah nyan wajéb mak meutuwah. Óh lheueh nyan nyang keudua, bila tanyoe ureueng inong awai na hamil teuh dan juga pernah menyusui, watée hamil dan menyusui nyan lé geutanyoe pernah tabuka puasa. Karena leumoh wab hamil, karena leumoh wab menyusui, tabukalah puasa. Nyan puasa nyang tabuka nyan wajéb qadha mantong-mantong. Teutapi bila geutanyoe hamil dan juga menyusui, meunyoe neubuka puasa wab teumakot keu aneuëk. Lôn teungku yo, lôn keu gugur sinyak meunyoe lôn puasa. Neubuka teuk puasa, karena ka neubuka puasa wajéb qadha, dan neubuka karena teumakot gugur aneuëk, maka wajéb boh fidyah. Meunan cit menyusui, ilôn teungku watée lôn bi ié aneuëk lam Ramadhan, yo lôn keu hana ié, meunyoe hana lôn pajoh makanan, ataupun yo lôn takot meupeunyakét aneuëk meunyoe teukeudi lôn bi ASI teungoh lôn puasa. Sehingga neubukalah puasa karena teumakot keu aneuëk, puasa nyang ka neubuka wajéb qadha, neubuka wab teumakot keu aneuëk, maka wajéb boh akan fidyah. Nyan mak meutuwah, persiapan hendak menghadapi Ramadan, wajéb qadha puasa Ramadan nyang ka u likot. Nyang keudua, persiapan menghadapi Ramadan, lé geutanyoe peureulée iéleumé mak. Iéleumé nyang menyangkut dengan puasa Ramadan itu sendiri, mulai daripada syaratnya, rukunnya, nyang jeuet keu bateue puasanya, dan nyang jeuet keu gadôh pahala-pahala puasa. Syarat wajéb puasa teuh, Islam, baligh, beurakal, sanggob meulakukan puasa. Na peuet boh syarat wajéb puasa, hana tapuasa, meudesya teuh. Óh lheueh nyan rukon puasa, di antaranya wajéb niet. Meunyoe puasa Ramadhan, puasa wajéb, sama dengan niet malam. Meunyoe puasa sunat, jeuet niet malam, jeuet niet uroe. Puasa Ramadhan, puasa wajéb, wajéb niet beumalam. Toh nyang geukheun malam, mulai dilôb mata uroe sampoe teubiet fajar. Jeuet niet lheueh buka puasa, jeuet niet lheueh seumayang Maghrib, jeuet niet watée jak teurawéh, jeuet niet lam ceulah-ceulah teurawéh, jeuet niet woe teurawéh, jeuet niet watée beudôh sawo, jeuet niet lheueh bu sawo, seulama gohlom azan suboh. Malam niet. Kiban cara teungku bék tuwoe teukeuniet, cara jih tuléh BO, basa Arab jeuet, basa Laten jeuet, neutipék pat nyang seuréng neumeu'en. Ilôn teungku seuréng kumeu'en bak goe kosmos, bak goe kosmos tipék. Asai ka neu-eu nyan ka teuingat, nawaitu shauma ghadin jeuet. Sengaja lôn puasa Ramadhan singoh uroe ka beureh. Walau hana habéh hana peue, sengaja lôn puasa Ramadhan mantong ka meumada. Sengaja lôn puasa Ramadhan ka meumada keu niet mak meutuwah. Walaupun nyang sempurna lagée biasa nyang panyang jih. Nyan bék tuwoe-tuwoe niet. Meunyoe teukeudi teungku tuwoe lôn niet malam. Ilôn teungku hom ka biasa, walaupun geupeugah jeuet niet lheueh Maghrib, walaupun jeuet niet lheueh teurawéh, ilôn hana meurasa ku. Nyang meurasa ilôn kuniet cit watée beudôh sawo eunteuk. Sehingga uroe nyoe lé droeneuh neupeugét alarm. Cok HP peugét alarm poh 4, beudôh sawo eunteuk. Hana neu-eu baterai HP 2% teuk. Peuduek ju HP ju bantai éh ju. 2% baterai HP ka poh 11 ka maté. Neupreh-preh alarm poh 4 hana su-su. Hakeuh hana jaga, ban neubleuet, ya Allah, ka 6.30. Sawo hana, niet tan. Nyan kiban teungku puasa lôn uroe nyan hana sawo hana niet. Nyang peurtama puasa hana sah. Pakon hana sah? Karena hana taniet. Nyang keudua, puasa nyan wajéb qadha watée habéh Ramadhan. Nyang keutiga, uroe nyan lé droeneuh wajéb cit puasa, wajéb imsak sama lagée ureuëng-ureuëng laén puasa. Hai teungku, hana sah puasa adak tapuasa. Adak hana sah wajéb puasa. Pakon? Wajéb imsak karena menghormati waktu bulan Ramadhan. Di ateueh buet geutanyoe imsak nyoe, Allah neujok pahala. Hinoe mangat takeureuja bak Allah mak, adak hana jeuet keu buet geubayeue gaji teuh. Hana niet ka hana sah puasa, neujok pahala lé Allah. Walaupun watée habéh Ramadhan eunteuk wajéb qadha. Maka neutuléh lam kitab, na nam droe ureuëng, bacut teuk. Na nam droe ureuëng mak, gobnyan lam Ramadhan wajéb imsak. Walau han sah puasa geuh, wajéb geuimsak, dan watée habéh Ramadhan wajéb qadha puasa nyan, nam droe ureuëng. Nyang peurtama, ureuëng nyang wajéb imsak lam Ramadhan, ureuëng nyang geuprogram ju dari malam singoh sengaja hana geupuasa. Singoh hana kupuasa, bék kapeugoe lôn sawoe teuk mai beuh. Geupeugah ju han geubi peugoe sawoe. Peugah hana puasa ayah singoh. Singoh kuak ceumeucor na bak simpang peuet lantai lhée, kutu mai dah puasa. Aku sawoe hana gobnyan niet-niet ju program hana puasa. Nyan walau sengaja program hana puasa, begitu azan suboh, taklok huköm ateueh ureuëng agam nyan untuk theun droe, han jeuet makan, han jeuet minum, sampai azan Maghrib. Meunyoe geumakan, meunyoe geuminum, desya geuh. Pakon? Meulanggar aturan imsak. Nyang keudua, ureuëng nyang wajéb imsak lam Ramadhan, itulah ureuëng tuwoe niet malam lagée tapeugah bunoe. Nyang keulhée, ureuëng nyang wajéb imsak lam Ramadhan, ureuëng nyang geubeudôh sawoe, geupajoh bu sawoe, geupike mantong sawoe, rupanya hana lé sawoe. Karena na model ureuëng meunoe watée beudôh sawoe hana ngieng sawoe. Jak ju bak mon, gobnyan sagai lingat keu nyoe meunyoe teungoh seungue berarti ka iwoe awak tadarus dari meulasah u rumoh pajoh sawoe. Beudôh ju jak ju bak mon, rhah muka, cok pingan, boh bu, boh ie, duek bak meuja pajoh ju bu. Hana eu-eu ateueh jeuem. Nyoe teungoh sunyi that sang awak nyoe ka iwoe tadarus jak pajoh sawoe. Teungoh-teungoh geupajoh bu sawoe barô padum boh ap, ka su ureuëng meuseulaweuet i masjid. Sallallahu ala Muhammad. Seulaweuet seumayang suboh. Man bunoe pakon hana su miep sapeue, karena geupeujiôh miep ngon babah watée teungku imum baca doa suboh. Nyan sawoe hana lé, karena ka suboh. Nyang peurtama bu lam babah wajéb ulée, ata lam pingan wajéb keubah, puasa uroe nyan hana sah, wajéb qadha watée habéh Ramadhan, teutapi dari poh 6.30 nyan sampai azan Maghrib wajéb theun droe, sama cit lagée ureuëng puasa, han jeuet jak peuhabéh bu lam pingan, meu ata lam babah han jeuet uet lé. Nyan huköm. Mai tanyoe uroe nyoe, kon lagée nyan tamudeb kiban, alah, nyan modal sagai. Alah, ata hana sah tapajoh ju. Teungoh habéh Ramadhan kon takada cit. Tachat. Ya, nyan nyang keulhée. Nyang keupeuet ureuëng wajéb imsak lam Ramadhan, ureuëng nyang geupike ka trok watée buka puasa, rupanya gohlom trok. Teungoh peugöt-peugöt ie seupôt buka puasa persiapan, suasana agak mendung bacut, agak seupôt bacut, tiba-tiba su surune. Geucok ie plak ju geujieb. Meubismillah tuwoe geuh. Pakon mak tajam that neujieb buka puasa? Grah geuh. Ka trok watée kan su surune, kon mak nyan nan neupeu ambulan ipuwa jeunazah Pak Walah blah di jalan. Ka meuramah. Poh padum ka, poh 5.15. Buka puasa poh 7 kureueng 15. Nyan dari poh 5.15, wab neujieb ie hana hati-hati, nyan puasa droeneuh ka bateue. Abéh Ramadhan, puasa nyan wajéb qadha, dan dari poh 5.15 sampai poh 7 kureueng 15, 2 jeuem teuk, nyan wajéb imsak. Alah, ata ka tajieb teungku tapeuhabéh ju ie boh timon nyoe, hanjeuet. Wajéb imsak. Nyang keulimong, ureuëng nyang wajéb imsak lam Ramadhan, ureuëng nyang geusangka mantong Syakban, teunyata sudah Ramadhan. Geupike gobnyan uroe nyoe 30 Syakban. Geujak bak jalan ruti uni bih bak jaroe. Krup, krup, krup pajoh uni bih. Ieu lé ngon peue nyan? Ruti uni bih, ék keu kah. Kon masalah ék, hai Teungku. Han teupeu uroe nyoe sa puasa droeneuh. Hai pane sa puasa beuklam lheueh mugreb kudeungoe beurita ipeugah hana deuh buleuen. Ipeugah buleuen kareuna meundong that hana deuh. Uroe nyoe 30 Syakban beuklam. Hai Teungku pat hana deuh. Hai Aceh ipeugah, i Aceh hana deuh, i Malaysia deuh. Sedangkan Malaysia ngon Aceh saboh mata lé, artinya toh wajéb ikot lagée aturan Malaysia. Pajan mai peugah beurita, lheueh nca, oh hana kudeungoe lé lôn. Oh, uroe nyoe kupeudeungoe bak droeneuh, uroe nyoe sa Ramadhan, keubah ruti neubih keudeh. Nyan dari phon geupeugah lé ngon nyan, wajéb imsak sampai azan Maghrib, abéh Ramadhan wajéb qadha. Kareuna tasangka lé geutanyoe mantong Syakban, teunyata sudah Ramadhan wajéb imsak. Nyang keuterakhir, nyang keunam, ureuëng nyang wajéb imsak adalah yaitu ureuëng nyang ka bateue puasa. Sengaja geupeubateue puasa, begitu bateue nyan wajéb geuimsak sampai azan Maghrib. Contoh, Sidroe lakoe keureuja ba moto tronton, moto intercooler, moto pusoe. Peurjalanan Pekanbaru Kalimantan. Woe keunoe bak peurumoh u Bireuen u Aceh, sithon dua goe, 6 buleuen sigoe. Jatah jadwal woe roh meuwoe lam Ramadhan dan meuwoe uroe. Man lakoe 6 buleuen hana geumeurumpok ngon tanyoe, watée meurumpok puhi, lagée haba itu ju. Terjadilah apa yang terjadi walau teungoh puasa Ramadhan. Nyan meunyoe teujadi jimak bak uroe Ramadhan, puasa bateue puasa. Nyan watée teujadi jimak, lakée meuáh, teukeudi poh 10 uroe. Nyan beugitu lheueh jimak poh 10 uroe sampai azan Maghrib wajéb imsak. Kareuna ka tapeubateue puasa, nyan lé geutanyoe wajéb imsak, wajéb theun droe sampai azan Maghrib. Dan puasa uroe nyan bateue wajéb qadha watée habéh Ramadhan. Teuma gara-gara bateue puasa nyoe seubab jimak, nyoe meumasalah saboh teuk. Teuhadab lakoe wajéb boh kafarah jimak. Teuhadab lakoe nyang bateue puasa deungon seubab jimak, deungon seubab meuseutubôh, keunong kafarah jimak. Toh kafarah jimak lhée boh. Nyang peurtama peumeurdeka lamiet bila na lamiet. Nyang keudua bila hana lamiet, puasa 2 buleuen meuturot-turot. Toh ék malat, ya. 2 buleuen meuturot-turot, toh neuk puasa, meu-Ramadhan mantong meukarat deh. 57 uroe ka geupuasa lé lakoe nyan. Uroe keu-58 padum uroe teuk khanduri sampéng rumoh. Alah bah kupri siuroe, singoh talanjut lom. Nyan wab geulheueng siuroe, nyang 57 uroe jih hana kira lé, wajéb cok lom bak sot 2 buleuen meuturot-turot. Han ék geupuasa teungku 2 buleuen meuturot-turot, jok makanan keu 60 droe fakir miskin, per orangnya 1 mud, leubeh kureueng lhée boh mok, ataupun 7 on. Jak bagi 60 droe ureuëng fakir miskin nyang na lam gampông. Nyoe adalah kafarah jimak bagi ureuëng agam saat jimaknya uroe Ramadhan. Keu ureuëng agam mantong. Keu ureuëng inong teungku hana wajéb kafarah nyan. Ureuëng inong cuma wajéb adalah geuqadha sagai puasa. Hai teungku meutuwah, nyoe teujadi jimak nyoe nan teupeu droen kon urusan lôn. Ilôn teungoh kuduek keudroe, peurumoh han lheueh keuban di jibeunong beukat lôn. Gara-gara jih kon gara-gara lôn, deh kon keu jih kafarah kon keu lôn. Walaupun gara-gara peurumoh, nyan teutab kafarah ateueh lakoe. Kareuna lakoe bateue puasa ngon jimak, seudangkan peurumoh bateue puasa kon ngon jimak, maka keu peurumoh hana wajéb kafarah. Ngon peue cit bateue puasa peurumoh lakée meuáh deungon seubab masôk sesuatu dalam rongga terbukanya. Makanya hana geuhuköm teuhadab peurumoh nyan adalah kafarah, nyang geuhuköm kafarah teuhadab si suami. Maka oleh karena demikian, persiapan menghadapi Ramadan adalah iéleumé nyoe beumantap that-that. Óh lheueh nyan lom mak teuntang masalah bateue puasa beumuphom, óh lheueh nyan juga masalah jeuet keu bateue pahala. Bék mupat lam Ramadan, bék peubuet-peubuet buet keuji lam Ramadan, dan usahakan lam Ramadan bék peuturot hawa nafsu nyang bila tapeuturot han bateue puasa. Toh contoh, lagée meucium wangi-wangian. Cium bée-béewan lam puasa han bateue puasa, teutapi pahala puasa akan gadôh, akan kureueng. Maka uroe-uroe puasa manoe-manoe ju lagée biasa, jaga bék itamong ié lam rongga. Nyang keudua, uroe puasa meunyoe neumanoe, leubeh gét bék neuboh sabon, leubeh gét bék neuboh sampo. Kareuna sabon dan sampo nyan bée-béewan, galak tanyoe untuk tacium bée-béewan, nyoe geukira nafsu, han sesuai deungon faedah daripada puasa nyang tujuannya menghindari ataupun mengekang akan hawa nafsu. Man teungku lôn teubiet u keudè jeuet lôn boh minyeuk wangi bék, jeuet lôn boh hand body lôn jak u keudè bék, kiban cit teungku tôb aurat mantong watée jak u keudè. Jak bloe makanan seupôt buka puasa tôb aurat beugét. Bék boh minyeuk wangi, bék boh budak, bék. Bék boh lip, bék. Man teungku lucu that hi muka, pakai masker. Tôb aurat beupah. Uroe nyoe ureuëng tôb aurat pah, tapi lucu. Toh lucu teungku, ata nyang wajéb tôb kadang hana roh geutôb. Jaroe lam seumayang jeuet deuh, muka lam seumayang jeuet deuh, aki han jeuet deuh. I luwa seumayang, peundapat kuat, gaki, jaroe, muka wajéb tôb cit. Peundapat keudua, jeuet i luwa seumayang lagée lam seumayang, deuh muka, deuh jaroe, tapi gaki wajéb tôb. Tapi uroe nyoe masalah jih geubalek. Jaroe nyang hana wajéb tôb, gak tôb. Gaki nyang wajéb tôb, hana meutôb. Jak u pasai cureh, boh beutéh, Deuh u luwa. Jaroe hana wajéb tôb, tapi nyan geutôb, sôk bak jakét bak jaroe. Keuramé aneuk dara isôk bak jakét bak jaroe, gob bak beudan, iji bak jaroe isôk. Keupeue? Bék itam. Gaki ban saboh deuh u luwa, deuh aurat, hana ditôb. Maka, usahakan enteuk lam Ramadan aurat beututôb, dan meunyoe uroe-uroe Ramadan natural abéh geutanyoe. Bék boh bèe-bèewan, bék boh minyeuk wangi, itu natural abéh. Pajan cit Teungku taboh ata nyan? Malam. Lheueh buka puasa, seumayang Maghrib, lheueh seumayang Maghrib barô tamanoe, barô tameuupa. Maka manoe tiep-tiep malam Ramadan sunat. Saban lagée ureuëng agam jak Jumat, sunat manoe. Kamoe agam jak Jumat sunat manoe, meurumpok pahala. Kiban manoe? Lagée manoe janabah, serta beuna taniet seumanoe, sengaja lôn manoe sunat Jumat. Malam Ramadan meunan cit Teungku meutuwah. Lheueh seumayang Maghrib jak umeuen manoe, sengaja lôn manoe malam Ramadan. Sengaja lôn manoe sunat malam Ramadan, boh ju sampo hinan, boh ju sabon, boh peue nyang na hinan. Lheueh manoe boh Rexona, boh minyeuk wangi, boh banmandum. Nyan meunyoe na tamanoe taboh minyeuk wangi ni itu enteuk, watée tajak seumayang taraweh, aman, seugar badan teuh. Adak hana kipah angén iyup tanyoe ék tadong, harôh tapeugah imum hana paih. Nyan meunyoe hana tamanoe imum hana paih aju. Hana paih sagai imum malam nyoe. Pane paih teuma geutik bèe phông. Takue meureuôh. Bileue lé pane manyak cirét mun hana meugöt roh. Kon aneuk miet hana roh, kon imum hana paih. Droe teuh badan hana meuoh saoh kareuna seu-uem. Aci manoe watée jak seumayang taraweh, tiep-tiep malam Ramadan tamanoe, bahkan manoe nyan manoe sunat dan badan geutanyoe wangi aman adak teukeudi lheueh taraweh poh 10.15, hana masalah. Walau hana kipah angén i ateueh teuh, teutap ék tadong kareuna badan seugar mak meutuwah teungku meutuwah. Maka oleh karena demikian, menghadapi Ramadan, ilmu yang menyangkut dengan puasa, baik daripada syarat, rukun dan nyang jeuet keu bateue, serta pula nyang jeuet keu gadôh pahala puasa, nyoe peutimang beugöt mak meutuwah, insya Allah abéh Ramadan akan tarumpok titel nyang Allah janjikan, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang meutakwa. Meunyoe titel takwa ka na bak geutanyoe, insya Allah ka na tiket untuk tamong syurga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Buleuen Rajab, buleuen Allah, buleuen Sya'ban, buleuen Rasulullah nyang teungoh lalui, insya Allah Ramadan, buleuen geutanyoe umat Rasulullah, tameulakée bak Allah beupanyang umu, beuseuhat badan, beutarumpok tamong lam Ramadan nyoe. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Ureuëng nyang seunang até, geumbira saat tamong lam Ramadan, tuboh ureuëng nyan uroe kiamat neupeuhareuem oleh Allah bak apui nuraka. Ét noe kheueh iéleumé nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe, panjang lebar lôn peugah haba mak ayah meutuwah, teupeh peurasaan hana mangat bak neudeungoe, di ateueh banmandum nyoe lôn lakée beurayeuk that meuáh. Ka neupeumeuáh? صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.